У нашем регионе Межморья война. И Беларусь мае непосредственное дочинение до этого конфликта. Чему так сталося, мы вырашили отказ на это питание пошукать у истории. Агрессор, починальник войны Владимир Путин поравнал себе до Петра Першего. Кем был Петр Перший для нас? Для белорусов, для украинцев, да и для других народов Межморья. Это программа «Интермариум». С вами Настя Ильина. Петр Перший – одна со спрэчных фигуров российской истории. На побытовом узроуне ён мае вобраз эксцентричного, але вельми эффективного и харизматичного керовника, які перерабил московское княство у империю, ды увёл Россию у европейский контекст, пробивши окно у Европу. У той же час сярод людей, якія хоть крыху поглыбленные у гістарычную литературу, а тым больш сярод професійных гісторыкаў, вобраз Петра Першага зусім не такі безвоблачны. Тысячи загубленных жыццяў при будаўніцтве Санкт-Петербургу, жорсткие репрессии супраць староверов, выціскання усіх сокаў з прыгоннага сялянства для фінансавання войны. Калі перад российской гісторыяй Петр Першы несумненно мае заслуги, якія тяжко не признать, то вось з гісторыяй суседніх народаў ситуация зусім іншая. Развязанные Петром Першим войны принесли на земли Великого князства Литовского и усходние земли Польского королевства выключно беды, разбурение и смерть. У 1697 годе датско-норвежское королевство Саксония и Россия утворили Паўночный союз супрать молодого шведского короля Карла XII. Володаром Речи Посполитой тады был саксонский курфюрст Август II Моцный, а тому и наша держава сталася удельником этой войны. Але Карл XII выявился зусім не безвольной ахвярой. Ён здолел хутко организовать свое войско, зайшел на территорию Речи Посполитой и разбил войски Августа Моцного. Карл XII навод организовал перевыборы короля, на яких новых володаром Речи Посполитой был обвешчаны Станислав Ляшчынскі. Аднак вялікі адсотак польскай і літоўска-беларускай шляхты застаўся верным Аўгусту, а той, у сваю чаргу, папрасіў дапамогі ў Пятра Першага. Хаця Карл XII ўшчэнт разбіў расейскае войска пад Нарвай, Расія ўсё яшчэ валодала моцнымі рэсурсамі. У 1704 годзе войскі Пятра Першага зайшлі на тэрыторыю Рэчы Паспалітай. Война со шведами перетворилась у громадянскую войну, якая растягнулася больше як на 10 годов. Частка шляхты стала на баку Ляшчынскага и Карла XII, другая на баку Августа и Петра. Для самого Петра территория Беларуси и Украины была не только театром боевых деяний. Гэта была еще и земля старых гістарычных крыўдаў. У Полоцку он спочатку апаганил стародавнюю Софийскую церкву, особисто забивши у ёй уніяцких монахов, а после загадал разместить там пороховый склад, який выбухнул у травні 1710 года, покинувши от святыни 11-го стагоддзя только руины. А у 1706 годе Петр I спалил целый город Могилёв, як лічыцца, помстячи за Могилёвское паўстанне супраць московских войскаў у далеким 1661 годе. Чорный вобраз Петр I мае яшчэ і ва украінскай гісторыі. У часе паўночнай войны гетманом Украіны быў Іван Мазепа, які шмат зрабіў для ўзмацнення дзяржаўнасці гетманшчыны. І ад пачатку абапіраўся ў гэтым на падтрыманне Петра I. Але цар праводзіў актыўную палітыку уніфікацыі сваёй будучай імперыі, што вельмі не спадабалася казакам. У выніку Мазепа перайшоў на бок Карла XII. Помстячы за гэта, Пётр I разбурыў і цалкам знішчыў сталіцу гетманшчыны Батурын. Гэта было вялікім ударам па працэсе фармавання ўкраінскай дзяржаўнасці. Апраўдаць палітыку Пятра I ў дачыненні да суседніх народаў, а таксама да ўскраінаў ягонай дзяржавы, зрабілася адною з найважнейшых задачаў расійскай гістарычнай палітыкі на наступныя стагоддзі.
Дозвольте представить мне моих гостей. Спадарня профессор Светлана Куль-Сельверстрова, Белостоцкая политехника, так само Белорусская академия у Белостоку. Добрый день. Добрый день. Профессор Лешек Заштовт, Варшавский университет. День добрый. А так само профессор Литовского исторического института Гинта Сталс Лисарюнас. День добрый. День добрый. И с нами на видеосовязи украинский историк и политолог Александр Палий. Добрый день. Добрый день. Запрашаю до вельми гарачых дэбатаў. Нашу дыскусію я ўсё ж такі хачу пачаць з беларускага пытання. Мы цяпер чулі пра тое, што Пётр I мае вельмі вялікія заслугі перад Расіяй. Гэтыя заслугі мы яшчэ паспрабуем сёння ацэніць. Але, спадарня Светлана, пытанне да вас. Кім быў Пётр I для беларусаў у першую чаргу? Гадоў 5 таму мы з калегамі былі в Славгарадзе. Это пра поиск былы наш. Там была навуковая конференция, ну и робили нам программу, показывали, какие там туристичные места есть, и помники, и так далее. А там менавіта была отбывалась битва при Лесной, это там, где Петр I разбил экспедиционный такой корпус Либенгаупта, обоз велизарный, который менавіта это обоз и эту битву при Лесной, он Петр называл матерью Полтавской перемоги. Ровно 9 месяцев до Полтавы отбылось. Ну, то есть Карл XII не отримал подмоги, не отримал провианты и так далее. Ну и вот там стоит помник, и показывают его туристам. И нам показали анимацию, каким они сопровождают вот этот эпизод мясовой как бы истории. Так? Я скажу, что я была в шоке. У меня вот эта вот анимация стоит перед очами, коли говорить, а кем Петр I был для белорусов? Как это выглядело? То есть аниматор такие, подобно на Петра, загримированный, в костюме во всем, стоит, опершись на эту шаблю, и прибегает белорусский мужик, бухается ему, значит, в ноги, в колени. «Царь-батюшка, я хочу вам помочь!» И вот такое все начинается. Я на это все поглядела, подошла к директорке мясового музея, они это организовывали, и кажу, вы разумеете, что вы робите? Вы робите профанацию, вы робите фальсификацию. Так не было. Николи мужик белорусский, да чужого цара, это чужий цар был абсолютно, не падал в ноги, он перед своим королем в ноги не падал. Не было этого на Беларуси. Мужик мог пану поклониться, а король для него кто? Выборная особа. А тут они перевели как бы вот в этот миф российских холопов. Белорусский селянин показал броды про реку, кабаны перешло русское войско. И во всей как бы про властной истории означалось, что это было змагание белорусского народа за вызволение от польского как бы ига и так далее. Вот факт такой, что белорусы подтримливали российское войско. Я больше ему певнена, я не знаю, я не буду говорить, но треба пошукать, хиба ему добро заплатили этому мужику. Стосунок до униятов. А это было как бы ведомо, это ведали. Это разня Петра так, у Полоцкой не Софии, только в Полоцкой Софии. Парышки Ясафата Кунцевича перевезли в Жировицы, сховали в монастыре. А после оттуль вогули боялись, что он придет в той край и там знищит все. Передали Радзивиллам. Не шли одиноверцы, это другая вера уже. Тут униат, мужик униатский, плюс католики. Ну, вот доброе питание на конт одиноверства. Что дотычно Польши? Вот мы глядели, что частка польской шляхты, она подтримливая короля, подтримливая Жигимонта Моцного, а частка польской шляхты, литовской шляхты, она подтримливая все-таки Станислава Лішчынскага, якого поставил Карл XII. У польской исторической науцы, какая оценка Петра I? Ти вот гэты союз с Петром I, ти он не воспринимается как здрада? Так, как то есть оценено в польской историографии, что... У польской историографии принято меркование, что у весь период керования Ветинау шляхта Речи Посполитой, как польская, так и литовская, да русская, оценивала как час добробыту. Это была счастливая эпоха, апогей сарматства у момент, когда осветництво захопливало всю Европу. Августа II любили, бо ее ничего не потребовал от шляхты, податков не было. Основной проблемой шляхты была оплата податков. Иснуя примовка, якая засталася и сегодня. За короля саксонца ешь, пи и не спускай поясу. Его союз с Петром
не успрымаўся як здрада. Чаму? Мне падаецца таму, што ніхто не чакаў наступстваў пятроўскай палітыкі ў самой маскоўскай дзяржаве. Прынамсі, да 30-х гадоў, можа крыху раней, але ўжо пасля смерці Пятра ў 1725 годзе Расіі не баяліся. Меркавалася, што гэтая праблема вырашаная яшчэ ў часы Яна III Сабескага. Гэта быў перыяд міру. Спярша было Андрусаўскае замірэнне, пазней быў вечны мір. Таму Расію, Маскву не ўспрымалі як пагрозу. Паводле мяне, гэта адбудзецца пазней. Вядома, дасціпныя людзі дакладна ведалі, што пагроза можа вярнуцца. Гэта быў адвечны ўсходні праціўнік, а палітыка Рэчы Паспалітай была скіраваная на ўсход. Але ў часы Аўгустаў II і III, у часы III, можа, менш, але II дакладна, саюз не ўспрымаўся як пагроза. Да яго ставіліся як да саюзу двух моцных манархаў. Як вядома, яны былі дужыя, любілі выпіць, захапляліся прыгожым полам. Калі яны сустрэліся, здаецца, у Раве Рускай, там была аграмадная папойка, не буду згадваць, хто ў ёй прымаў удзел. Апагеем яе было разгінанне падковаў, што любілі рабіць абодва. Такім чынам, было нейкае персанальнае вялікае сяброўства. У той час увогуле не думалі пра тое, што саксонцы, дынастыя Ветэнаў, гэта ж немцы, для тагачаснай Рэчы Паспалітай пагрозай была Прусія, а саксонцы, было вядома, што яны таксама немцы, але не такія небяспечныя немцы, як Бранденбургія. Яны не заўважалі гэтай пагрозы. Частка шляхты ўспрымала Ляшчынскага як земляка на троне. І мне так падаецца, можа прафесар Слесарунас мяне паправіць, што гэтак жа, як у час шведскага патопу, яны лічылі, што Ляшчынскі на троне, змена саюзу, абапіранне на Швецыю можа нам прынесці вялікую карысць. Верагодна, так магла думаць шляхта з Вялікага княства Літоўскага. Калі мы ўзгадалі пра сяброўства, калі мы ўзгадалі пра здраду, проста узнікае пытанне тады пра Украіну, таму што вялікі сябар Пятра на пачатку гэта быў гетман Іван Мазэпа. І цяпер у гістарыяграфіі, скажам, расійскай гістарыяграфіі Івана Мазэпу называюць здраднікам. У мяне пытанне, спадар Александр, да вас. Скажыце, як вы лічыце, чаму у Івана Мазэпы, у гетмана не атрымалася вырваць Украіну з кіпцюроў Расіі? Не выйшло визволити Україну. Чому? Тому що більшість військ на той час була вислана з України, українських військ, на північ. Тобто була відсутня просто комунікація. Вони там воювали з шведами, а основна частина війська була, ну, Україна була очищена від власних військ. Тобто, грубо кажучи, не було армії на місці. Крім того, артилерія, українська артилерія, якою сподівалися підсилити Карла, вона була захоплена московитами в столичному Батурині. І це також створило дуже великі проблеми, зокрема на Полтавській битві, коли артилерія московицька переважала шведську в 10 разів. Якби українська артилерія була на місці в той час, звичайно, що ситуація була б зовсім інакша. Але, знаєте, дуже часто московити і Росія не говорить про Петра, ну, вони намагаються йому приписати те, чого не було. По суті, він після себе залишив країну, яка була в коматозному стані. Вона була дуже погано керована. Її можна було після його смерті просто розбирати. Не було кому. Не було кому її розібрати. Він програв битву під Прутом 1711 року. Була фактично зупинена вся московицька колонізація на південь України. Розгром під Прутом, в якому брали участь турки, татари, українці і шведи, до речі, теж трошки. Тому ситуація складніша. Але я хотів би процитувати, це вже російською мовою, я думаю, що ваша аудиторія почує, як писав Лев Толстой про Петра I. З Петра I починаються особенно поразительні, особенно близькі, понятні нам ужаси русской історії. Біснуючийся, п'яний, згнівший від сифіліса звір, четверть століття губить людей, казнить, жжет, закапывает живых в землю, заточает жену, распутничает,
мужелочествует, пьянствует, сам, забавляясь, рубит головы, кощунствует, ездит с подобия креста из чубуков в виде детородных членов и подобия Евангелия, ящик с водкой, славит, ругаться над верою, коронует, извините, выбачьте, блядь свою и своего любовника, разоряет Россию, казнит сына и умирает от сифилиса. И не только не поминают его злодейств, но до сих пор не перестают восхваления доблести этого чудовища, и нет конца всякого рода памятников ему. Тобто, єдине, що він зробив, це захопив частину Прибалтики, країн Балтії, точніше. У шведів, відповідно, в Речі Посполитої, поступово почали Курляндію перебирати. І це було основним його досягненням. Але на загал, якби у 30-х роках або в 20-х роках у Московщини були серйозні супротивники, крім виснаженої Швеції. Ну, наприклад, якби Туреччина в той час не була зайнята війною з Австрією, да? І не була побита там австрійськими полководцями, для Московії все закінчилось би дуже печально. Господар Гінтаутас, до вас питання. Ось ми акурат згадали про те, що трималося у Петра зробити це, захопити країни Балти. Ось на вашу думку, війська Петра Першого, яким це війська було? Бо у мене складається враження, що це було війська рабов, тому що Петр Перший вводить цю пожиттєву рекрутацію, цих рекрутів з усієї країни гонять, там у кайданках, щоб вони служили. Яны не маюць абсолютно ніякіх правоў. І вось гэта ментальнасць раба, яна фармуецца ў першую чаргу у гэтай дзяржаве, ў першую чаргу гэтым войску. Трэба толькі прыгадаць, што даходы дзяржавы, якія скіроўвае Пётр, у год ад 85% да 96% у 1705 годзе. Якое войска, якую дзяржаву атрымалася стварыць? Ну, панство будовано через Петра Першого, очевидно. Держава, якую будував Петр Перший, була відавочна мілітарною. Я б не користався окресленням, що гэта войска рабов. Будучи гісториком, не хочу войти у моралізаторський оповід. У свою чергу треба підкреслити, що у часи панування Петра Першого були проведені великі реформи, військове та інше. Войска, без сумневу, значно узмацнілася, стала ефективним. Зглядзячы таго, што ўладар мае выйграць вайну, дзяржава мае выйграць вайну. Ён даў рады. Ён прайграў на поўдні. Гэта ў працяг той сітуацыі, якая мела месца ва Украіне. Запорожжа перайшло ў рукі Турэччыны. Ва Украіне ён прайграў. Адносячыся да ўсіх сённяшніх акалічнасцяў, палітыка Петра Першага ва Украіне – гэта параза. Гэта параза як у самой Украіне, бо прывяла да ўнутранага канфлікту, гэтакі параза тэрытарыяльная. Ён пачынае сваё панаванне ад здабыцця Азову ў туркаў. А дзейнасць на паўднёвым фронце скончылася тым, што ён страціў Азов, які перайшоў да туркаў і да таго ж Запорожжа, якое здабыў ягоны бацька. Аднак Пётр перамог на поўначы. І тут Чалі перахіляе ягоная перамога ў Балтыйскім рэгіёне. Яшчэ ў 16-17 стагоддзі меркавалася, што Масква мае тры праблемы – Швецыя, польска-літоўская дзяржава і Турэччына. Ён вырашыў дзве праблемы. Швецыю, як небяспечнага суперніка, ён адсунуў. Рэч Паспалітая была моцна аслабленая праз саюзніка. Калі нейкі ўрок з гэтай гісторыі выносіць, што заўсёды рызыкоўна, але людзі любяць, у гэтым выпадку саюзнік аказаўся больш небяспечным за ворага. Маю на ўвазе не тое, што Пётр Першы нешта забраў у Рэчы Паспалітай, а тое, што ўваходжанне ў вайсковы саюз з Пятром прывяло да ўзмацнення Расеі. А Рэч Паспалітая аслабела. Два удакладняючыя пытанні. У кірунку Польшчы, спадар прафесар, вот, сказалі, што Польшча яна аслабла. Так? Як лічыце, гэтая палітыка Петра, ці яна была такой добрай спадчыны для наступстваў, што ў Кацярыны ўжо не было ніякіх праблемаў, каб вырашыць гэтае польскае пытанне і раздзеліць Рэч Паспалітую?
як ще читав вспомнення з тамтого окресу і так далі. Коли читаєш успоміни з того часу, принамсі серед шляхти, епоха панування Августа II, подобна як і епоха Августа III, оцінюється як час добробиту і поспіхів. Я би, коли ласка, коли не зусім тут згаджаюся, тому що давайте поглядим, як відбувалися лекційні сім'ї. Коли все ж таки Лішинського два рази вибирали, після вже так було, він же ж приходив до влади, після знову, тобто Станіслав, Август другі два рази був обіраний і Лішинський так само. І коли поглядіть вмішальництво Росії в вибори, то воно значно більш винікове і більш моцне у порівнянні з тим, що було до Петра. То есть мы памятаем, что были спробы своих как бы ставленников поставить на престол, да, еще при Иване Грозном, да, и потом. Но они не имели абсолютно, не имели, как бы не примались. Их ставленники николи не были на троне. А теперь Россия и подкупом, и натиском вот с этого момента начинаю уплывать на элекционный процесс в Речи Посполитой. И я згодна с Настей, что после, когда были разделы, и когда треба было ставленника ставить, уже сформировалась традиция. Мы миновито вот с часов Петровских, коли он спочатку, скажем, сплюндровал этот край, ослабил, а после стал плывать на внутреннюю политику, на справы, которые повинна была развязывать сама шляхта и сам народ этой краины. И почали вот в этом плане, вот лекционный именно этот процесс это показывает. И я сгодна, что нездарма Катерина после говорила, Петр I, Катерина II, да, вот эту параллель проводила. Она, заправды, на его традиции обопиралась и вмешалась в чужую країну, тим ліком посилання військов, да? Навіть коли йде між королів і вибори короля, да? Посил військов, розміщення військов. Тобто не до Катерини другої ні один монарх, від Петра до Катерини, цього не предприймав. Так можна то інтерпретувати, як пані професор. Можна це сприймати так, як спадарення професор, але мені подається, що у гэтий період ніхто не сподівався, що це стане сталою російською практикою, якою протягнути тягне Ганна Лізавета, а пазней Кацарына. Тады гэта ўспрымалася як нармальны саюз. Як контраргумент хачу прыгадаць, што ў Рэчы Паспалітай было вельмі моцнае лобі Габсбургаў. Яны заўсёды былі контркандыдатамі абранага караля, якія мелі найбольшыя шансы. Іх ніколі не выбралі, але заўсёды Габсбургі стаялі за дзвярыма і чакалі. Яны мелі сваіх прыхільнікаў і гэтак далей. Я агульна згаджаюся, але з вывадам, з чаго гэта вынікала, мне тяжко погодиться. Сапраўды, умешанне у выборы становится практикой. Российские гарнизоны на усходе, особливо в Украине. Петр распачал это. Але мне подается, что вы разом со мной погодитесь, что умешанне у выборы России, вот эта политика мае вельми далекие корани. Аж только стагоддзя ўсягаюць. Як спадарня професор сказала, што сапраўды гэта вот практыка, якая ўжо уводзіцца, ну, назавём гэта такая вот жорсткая дыпламатыя Расіі. І, можа, яшчэ свае пытанні я скірую таксама да ўкраінскага аспекту. Ці гэта за часоў Петра Расія, Расійская імперія пачынае Украіну ператвараць у калонію? Як вы лічыце, спадар Александр? Да, саме так. Ператворює на колонію, ліквідує гетьманщину наприкінці уже правління Петра І. Тобто він взагалі скасовує гетьманщину. В той час, коли 1654 року Україна вступала в союз з Московщиною з умовою, що всі права і всі, ну, всі інституції залишаються незмінними. Тобто там фактично була як військовий союз тимчасовий, більше того. А тут Москва пішла повністю на розрив всіх угод, на перекреслення всіх угод. І це свідчить про те, що взагалі з Московщиною, з Росією краще ніяких угод не укладати. Тому що вона буде вимагати їх виконання в той момент, коли вона слабка, а коли вона сильна, вона повністю їх одномоментно відкидає, як це буває в історії неодноразово. Крім того, була знищена Запорізька Січ, і частина козаків, більше, ну, майже всі козаки перейшли на турецьку територію, заснували там Лешківську Січ.
Крім того, були такі великі політика великого згону, тобто з правобережної України, яку він не міг втримати. Вони почали переселяти масове населення, яке було лояльне по відношенню до Орлика і до українських козаків. Вони почали їх переселяти на лівий берег, тобто масово знищувати населення взагалі на правобережжі. Воно потім складно відроджувалося. Швидко, але складно. Крім того, коли Слобожанщина, слобожанські козаки, вони стали на бік Орлика, це 1711 рік, і на бік кримських татар, то Петро І в цих містах провів таку собі децимацію. Тобто за жеребком кожного десятого страчував в цих містах, які стали на бік Орлика. Тобто, звичайно, що це все було дуже і дуже серйозні удари по Україні, по українській ідентичності. І все це трапилось, ну, стало можливим через те, що, ще раз підкреслю, українське військо було виведене дуже несвоєчасно в Московщину. Україна мала конфлікти по периферії кордонів з Польщею з одного боку, з іншого боку з Московщиною і періодично з кримськими татарами. Виникали проблеми, тому що вони, ну, скажімо так, преслідували свої власні цілі. І перебуваючи в такому центрі з ворогами по периметру, Україні було достатньо важко працювати. Тому, звичайно, те, що Україна свого часу з Польщею розсварилася перед цим, це Московщині дуже серйозно допомогло. Якби не була злука, трималася між Україною, Польщею, але також Білорусію, то ніяких би шансів Московщина не мала, і все б закінчувалось так, як воно регулярно закінчувалось і під час Ліворізької війни, і під час Смоленських походів, і під час походів Владислава на Московщину, тобто розгромом Москви. Це для нас робить дуже важливий урок, що коли ми єдині, ми не переможемо. Ну, от мені подається, що вельми тяжко робити певні вислови з уроків історії, але сподіваюся, що зараз Росія не має абсолютно ніяких шансів, тому що союз поміж Україною і Польщею, він доволі моцний. Може, давайте вернемся до питання фасаду, який ми закранули, тому що у нашій історіографії, білоруській історіографії, Петро І – це реформатор. І ось мені питання таке. Може, господарня Світлана, почнемо з вас. Коли ось це вікно в Європу Петро прорубив, я думаю, що тільки для того, щоб взяти ту Європу технології, щоб створити своє військо і щоб насильництво пропустити і сформувати ось таке громадство, яке він спробував зробити. Але ці європейці, ці вони розуміли, чим є Російська імперія, що ви за цим фасадом Петербургу, який був побудований на костках. Що там за тим так, фасадом? Що за фасадом там, ну, знаходиться Азія? Я некілька тезисів таких хочу тезів сказати, і може так само вони сперечні, але Петр перебудував навіть не ментальність, так, а само накерування цей сенс цієї держави. То есть при им былая, разлеглая Московская Русь, которая еще Алексей Михайлович пробовал внутри что-то переробить, громадянские особливо. Ну да, он воевал, страшная война была, но все равно он не лез еще далеко на европейские театры и так далее. И при Алексея Михайловича, что самое главное, Московщина не была заточена на войну. Вот это важно. Петр все реформы, которые он провел, починаючи от громадянских, служилое дворянство, перепись насельництва, да, створение циферных школ, там все, что мы возьмем, любая реформа, которую он робил, заснование мануфактур, освоение Урала и так далее, это все працевало на одно – мобилизовать краину на выполнение военных задач. Любую реформу, которую мы не возьмем, которую он проводил, она проводилась не в метах уладкования земли русской. Абсолютно не. Каждая реформа, коли мы поглядим ближе, на что она была потребна? Она была потребна на створение вот этого ударного механизма, который как таран пойдет на Европу. И ведаете, что страшно, как бы вот вы говорили про Европу и так далее, ну, подобно так, как тут давали России технологии, да, вот зараз ситуация, но крышечку не так, потому что я не купляли.
Купляли специалистов, купляли военных дьячов, да. Поглядите офицерский склад, Гродненская операция, да, 1706 года, гибель керуя. Из усіх, кто под его началом, только одно прозвище русское, все остальные замежники. То есть офицерский склад в войску учит россиянов, москвичов, московитов воевать по-европейски, да, передая им это, то же самое с флотом. Но вот что я хочу сказать. От часов Петра была и Орда, отримала структуризацию по поводу европейского опыта. Тут я погаджуся з спадарыней професар Куль Сільверставай. Уся гэтая махіна брала прыклад з Прусіі. Падобную да Пятра палітыку праводзіў таксама прускі кароль, які рыхтаваў Украіну да таго, што адбудзецца неўзабаве. У 1740-м будзе захопленая Ніжняя Сілезія і Прускае каралеўства завалодае аграмаднай тэрыторыяй. Вядома, не настолькі вялікая Красея. У сваю чаргу цікава тое, што ўсе тэхналогіі, вайсковыя, прамысловыя, гаспадарчыя, эканамічныя, фінансавыя былі ў значнай ступені папулярызаваныя ці прывезеныя ў маскоўскую дзяржаву, якая была на значна ніжэйшым узроўні цывілізацыйнага развіцця ў параўнанні з заходняй Еўропай. Усё гэта, так як вы сказалі, падпарадкавалася ідэалогіі імперыялістычнага пашырэння тэрыторыі. І для мяне гэта не адкрыццё. У той час здабываліся заходнія еўрапейскія тэхналогіі і ўціскаліся іх у сістэму ўсходняга дэспатызму, галоўнай мэтай якога з'яўляецца захоп і падпарадкаванне. У гэтым выпадку Расія робіць нават горш, чым кітайцы ці персы, бо яны на захопленай тэрыторыі уводзілі ці будавалі сваю цывілізацыю, упарадкоўвалі землі. Расія распасціраецца і становіцца штораз большай. У час Кацярыны яна ўвогуле становіцца тэрытарыяльна небывалай сілай і не развіваецца. Я заўсёды задаю пытанне, чаму, маючы палову свету, расейцы хаця б з гэтай еўрапейскай часткі Расіі не маглі зрабіць кшталту такой Галандыі, чагосьці, што будзе на высокім узроўні цывілізацыйнага развіцця. Гаспадар Гінтаўта, да вас таксама пытанне, на вашымі паўтару пытання, тое ж самае застаецца. Ці Еўропа праз гэтае вакно бачыла, чым ёсць Расія? Рэч Пасполіта... Рэч Пасполітая была надта нудная для заходняга чытача. Як апісвалі Еўропу, Францыя, Німеччына, Італія, Рэч Пасполітая мае крыху паганцаў на жмудзі. Гэта такі скарот. Про Россию, звычайно, писалось шмат. Тут можно поравнать до описания Индии, Китая и России, Великой империи. Так само выкористовывали термин императора до официального обвещения империи Петром Першим. Россия была далекой державой, полночной, а не усходней. От 16-го стагодзя треба было плыть проз полноч, проз Архангельск. Тому яна была полночной державой, вельми экзотичной, але одночасово державой, где можно было зарабить великие гроши. Там уже з'являлися поселенні голландцев, немцев, шотландцев, ангельцев. Яны поступали на войсковую службу, займаліся іншими речами. Продак Лермонтова, калі згадать, так само у початку 17-го стагодзя служил войску. Гэта не была невядомая краина. Гэта было месца, якога не боялися на Заходе. У іх не было непосредных проблемов. У залежности от державы европейцы спробовали атрымаць карысці. Хочется просто перескочить, потому что, калі вось вы зараз описываете, як Европа гандлюе з Россией, то... Так и хочется это зарабить параллели с сегодняшнего дня, что Европа готова набывать гэтыя сырцы. Але я хочу показать розницу, каб дадать крыху оптимизму. Петр Первый, не глядячи ни на что, здольный человек, здольный владар. Ён николі не змагаецца сам, ён не нападае першым, ён напаў на Швецыю апошнім. Першымі напалі Данія і Саксонія. Аўгуст II пачынае вайну, нападаючы на Рыгу. Пётр Першы заўсёды зацягвае, ён завяршае вайну з Турэччынай. Ён далучаецца толькі ў восень. У лютым вайну пачынае Саксонія, у лістападзе Расія. Ён усё калькуляваў, і ён заўсёды прадумваў кааліцыі. Данія, Саксонія, Рэч Паспалітая, нешта яшчэ там заключаў з Нідерландамі. Ён заўсёды будаваў вялікія кааліцыі. Гэта моцна розніца ад сённяшняга часу. Як жартуюць, Пётр Першы адчыніў акно, а цяпер яно зачыняецца. Гэта праўда. Таму што зараз такі геапалітычны скважняк.
Чили проветрил и проветрили и значит проветрил, проветрили и зачинили окно. Мы у таким моменте. Слабая речь посполитая, безопасная, ее никто не лечит погрозой. С глядища России речь посполитая не имеет силы погрожать России, а лишь является перешкодой для контактов с иншими могутными державами Европы. Отсюль пропанова России после горячей фазы полуночной войны для шляхты речи посполитой была навод привабная. Далейшая оборона шляхетских вольностей. Россия не дает увести абсолютизму, навод не абсолютизму, а мощной королевской улады. И не погрожает территориальной целостности. Речь Посполитая не стратила у час его панования аниводного квадратного километра. Это все отбылось поздней. У той час у него был свой способ поразумения со шляхтой и магнатерией. Подкуплял, погрожал, але Петра не успрымали как погрозу існаванню. Им навод подавалось, что они могут выкористать моц России у своих интересах. И еще одна ремарка про захопленные земли. Территориальные здобычи Петра Першого невеликие, але важные. Его нельга поравновать традиционно до Ивана Жахливого и інших. Он здобыл Ливонию, и Ливония отримала великие привилеи. Уся гэтая немецкая шляхта робила великие карьеры. Яна не почувалася прыгнеченной. Яны мели больш крыўды до шведов, чем до России, бо Россия открыла шлях до карьерного росту, магчымасці заробить гроши, и, в принципе, не умешивалася в относіны Эстляндии и Лифляндии. Тому нельга сказать, что Россия уводила на захопленную территорию некую жорсткую уладу. У свою чергу, гэтая малая Голландия была створаная у Петергофе. Господар Александр, долучайтесь до нашей дискуссии, до размовы, потому что вот спробуем знайсти отказ на питание, чему Петр все-таки не сбудовал Европу. И вот тут мы узгадывали про гэты усходний деспотизм. И я себе так ловлю на думце, ці не есть в певном сенсе тут вины Украины. Потому что вот православные иерархи, когда Петр I будовал империю милитарную, то православные иерархи из Украины, которые закончили Киево-Могилянскую академию, я веду, вы так само выпускник Киево-Могилянской академии, что они как бы працевали на Российскую империю. Феофан Прокопович, он навод переказал назву, вот это Русь, передал это Российской империи. И мое питание такое, ці вось не отчуваете, не отчувают украинцы эту отказность, а коли и отчувают, ці чому все ж таки шукали себе, вось реализации себе на Усходе? Ну, знаєте, українці навряд чи відчувають таку відповідальність велику, тому що це поодинокі люди працювали на Московщину. Да, їх було достатньо багато, але якщо говорити... Вони були перші у державі. Державі Петра. Я думаю, що німці вже ставали при Петрові, вже німці ставали першими. А їх було дуже багато, набагато більше, ніж навіть українці на службі. Тому, знаєте, імперія – це така річ, яка за гроші, за якісь там пільги просто купує душі інших людей, інших народів. Ну, і якщо вони там купили кількох українців, а замордували в тисячу разів більше, то навряд чи це якимсь чином може нас в цьому сенсі ставити відповідальними. Я думаю, що проблемою великою для розуміння Росії є те, що до сьогоднішнього часу Європа абсолютно не розуміє, звідки природа. От природа такої дикості і варварства Росії. Європа не розуміє Росію, а це Україна розуміє Росію, тому що те, що ми зараз глядимо в Україні, зверства, які відбуваються, геноцид українського народу, давайте згадаємо часи Петра, це різня в Батуріні, коли Меншиков вирізає увесь город, 15 тисяч насельництва. Як українці у своїй історичній пам'яті, у своїй історичній свідомості, ці спробують вони вернутися до правди і зрозуміти сьогоднішні свої проблеми, що ось корені їх і причини треба шукати власне у історії, власне у цьому періоді? Так, ми не змогли в той час встояти
Ну, ми, скажімо, зберегли там якісь джерела, ну, то Запорізьку Січ, там частково Гетьманщину, на правобережжі козацькі полки. Але за великим рахунком відсіч Московщина не отримала така потужну на території України. Це дуже велика проблема, яка потім відгукувалась, тому що фактично Московщина зіштовхнулася з ослабленими державами. З ослабленою Україною, з ослабленою Річчю Посполитою і з ослабленою після розгромів від австрійців Туреччини. І це фактично сформувало 18 століття для Московщини, що вона не мала серйозних вагомих конкурентів поряд із собою. Тому що всі ці країни були виснажені на той час. А Московщина сховалася за лісом і не тих всіх перетрубацій не на собі не відчувала великих, і в результаті отримала від цього велику перевагу. Ми розпочинали нашу дискусію з Білорусі. Може, завершимо так само такими паралелями. Сьогодні у нас було шмат паралелів з Україною. Так само ми розглядали союзників Петра Першого. Коли я читала про реформи Петра Першого, у мене перше питання було дотично того, як він будував гэту свою мілітарну систему, як він будував гэту свою мілітарну державу, але на що я ще звернула увагу, гэта Преображенський указ. Преображенський указ – гэта така інституція, де каралі людей за іншадумство, у першу чергу, так, ось політичних опонентів і гэтак далі. І питання у тим, що коли глядзіш на гэты Преображенський, історики навіть до сьогоднішнього дня абсолютно мало криніців, як стварався гэты Преображенський указ. Але відомо про те, що там знищали іншадумство, катавали, люди трапляли туди по доносах. І ось коли читаєш таке, як гэта було створено, то потім уже не здивляєшся, чому пазней була охранка, чому пазней було ЧК, чому пазней НКУС, чому сьогодні у Білорусі маємо ми ось губазик і всю гэту репресивну машину. Тому, може, спадарня Світлана, до вас моє таке опошнє питання. Як ви лічите ці репресії над іншодумством? Гэта так само частка російської свідомості? Приказ Преображенський, ну, була і тайна канцелярія тоді створена, да, Рамадановський, скажімо, з цієї тайної канцелярії, а потім і виросло, от то, що ви говорите, охранка, охранне відділення, це ж одне з відділень цієї тайної канцелярії. Ось, тобто він заклав цей початок. Ну, тут друга справа, інша справа. Апарат, скажімо, насилля, да, чи там апарат виконання, скажімо так, покаранню, так? Вона в кожній державі, яка б не демократична не була. Він повинен бути. Інша справа, наскільки працює закон. І наскільки ось ця інституція, і цей Преображенський приказ, і там тайна канцелярія, і губазик, і так далі, регулюється законом. Підсумуючи, скажу, що коли проз гэтае вакно, якое прорубіў Пётр, ён браў бы не технологіі, а, як вы згадалі, закон, магчыма, Расійская імперія была бы зусім іншай. Я хочу падзякаваць за гэту грунтоўна цікавую дыскусію маім гасцям. Гісторыя захопніцкіх войнаў Пятра Першага незавершаная. А для нас, жыхароў Міжмор'я, асноўнае пытанне, ці атрымаецца кожнаму народу інтэрмарыум вырвацца з абдымкаў усходній деспатыі. З вами была Настя Ільіна. Гэта была праграма «Інтэрмарыум». Падпісвайцеся на нас на нашым YouTube-канале «Белсад. Гісторыя».